Magtutusan kami. 200. Sige. Okay, papap ko na. Okay? Saan tayo? Kasi mukhang no deaths naman tayo so far sa first and second eh. Then yung third kasi more on siguro pag nag-sun tayo baka kayang isolo yun. Mas matagal yung CC time na. At least di ba first try. Umabot na tayo doon. True boss. Pero ang weird no. Di natin na-knockdown. Nung tatlo tayo. Baka kulang kasi DPS ata yun eh. Oo, DPS talaga siya. Okay. Back attack maganda. At least maganda na yung travelers natin, yung dodge natin sa mga attacks. So siguro any class kaya na. Ops, careful. Never mind, hindi nag-go yung blade. Dami. Nago! Ayaw niya daw. Ayaw niya mag... Not this run. Okay. Kitna, pre-buff. Pwesto? Two. 3. One sa akin. Dito. Wait niya muna. Go. Ito sa labas. Mamatay na yung to Aray ko. Ops. Wait lang. Gago, taas ako. Ayun. Okay na one? Heal ako. Okay naman. Itong si Two, patulong ako dito. 2 dead. 2 dead. 3 dead. Wait lang, labas mo na. Okay, 3 dead. 4 dead. 5 nasa labas. Careful, atake yan, nakakatakot. Okay, ready? gitna. Ops, labas. Okay, banat. Speed spell. Uy, yun, nice. Putang, kala ko di mo eh. Ano? Reaper. Ayan. Labas. Galing. Ang enang ngayon. Good Paano magagamit yung sunboss? Tangay na Reaper si Depost. May carpet sa ino. Okay lang, boss. Kahit mas malaki damage natin compare last round. Ops. True. Traveler. Tumalon, dodge. Tumalon. Dodge. Sa inyo. Rain. Gilid. Hidden. Pinout. Sige. Uy, gago lang. Go. Nakataas pa din. Ay, hindi, nakabaga na. Okay na. Tatlo lang sa first phase. Papunta sa inyo. Ops, Ingat. go yung blade. Ang mag-go yung chilling like siya, no, dyan. Gago. Yun eh. Nakatingin sa men. Okay. Ops. Huwag lalabas. Nice. Sa gilid na tayo. Gilid niya. Okay. Dito. Dito ka. Aray ko. Yan, hindi lumabas. Nice. Sige, boss. Teleport. Ilang mo na ako. I-force na natin to. Heal. Okay, gilid pa rin. Nice. Good. Kill. Please. Well Yun. played. Nice. Okay lang. Slowly but surely, guys. Slowly but surely. Mid. Sana gumana tong tusan natin. Pre-buff. Sun. Dash. Go. Last ring. Tingin sa kanya. Okay, assess Wait yung mo na. blade.
Go, go, go. Up, sa Ingat, gilid. okay. Sa likod niya, likod niya. Banat. Ito and this. Dito. Yung mga rain niya. Wait lang, pasok. Nice. Traveler. Tumalon. Dodge. Gago sa akin. Tumalon. Sige, boss. Ay, nandun na. Okay. Harap lang sa gilid niya. Okay. Yun lang. Ang inong. Sige, traveler. Okay, traveler Sige, ulit. boss. Traveler ulit. Tumalon. Dodge. Ay, ako. Tumalon ulit. Dodge. Tumalon ulit. Dodge. Ka-animation mo. Oops, naman teleport. Titirin. Oops, Nakatingin. Titira ulit yun. Okay. Ah, Ganda, no? Lolo ko yung spell ko, nagka-cast. Yun lang siya. Speed ba? Ito lang. Go, go, go. Double ka naman lumabas talaga. Iwa ulit. Uy, bakit ng mga ano? Hindi ako makatira. Okay, wait. Ay, go! Ingat sa rain. Lah, rain. Gago. Lalo ko ah. Hindi ako Lolo ko makatira. yun. Dead Oops, king. meteor. Wala akong speed spell. Okay lang. Sige. Ah, nagka-casting lahat ng skills mo, Leo? Hindi nag... Parang wala kang Nagka-cast- passive ng ano. Oo. Yung Yung instant ano cast lang. dapat. Yung WC lang, yung Voltaic Pulse. Ayun mo. Iba namang skill umaan. Kaya tumitigil ako. Oops, nag-teleport ako sa Phoenix. Wala akong stamina. Wait Speed lang. spell ako. Sadyaan. Ayun, go. DPS. Teka, dodge mo na. Para farm. Nice. Oh, tutang ina. Yun, lumabas na. Okay, nice. Di pa. Nice one. Okay, in out. Speed spell. Sige. Pasok. Out. Captain Espada. Nakataas pa din. In. Baba mo na, boss. Out. Last na to. Nice. Wait natin. Travel. Traveler. Tumalon. Dodge. Nice. Dodge. Spell ako. Oops, careful. Putang Yun lang. ina mo yan. Ayan, Graver lumabas. Sige. Okay, traveler ulit. Inubos yung drop Dodge. natin. Ayun na nga. Dodge. Dito sa amin. Ingat. Ops. Chilling light. Okay, nice. Bossing! Nasave. Wait lang. Nice, ano na, yung mid. Meal kayo? Meron. Hila ka. Ay, tingin. Nice. Okay, ready to dash. Go. Pero magdulo. Wait lang, outer ah. Nice. Okay. Tingin sa kanya, wala nang lift to. Kill. Go. Huwag nung, teleport pa, teleport. Nice. Nice.
Okay na, okay na. Meron pa tayong around 4 minutes sa drought at pinapatagal niya pa. Ayun na nga. May You mono. should be honored. Yes, sir! Honored talaga. Kung i-debuff kayo, i-ready nyo mamaya sa dulo. Tinabay ko din sa amin. Okay. Huge Okay. carpet. Out mo na. Yan, nice. DPS. Okay. Ingat, Wings ingat, raid. ingat, ingat. Likod. Go. Atake. Never Okay, nice. mind. And then, ito. Yes. Tunggan si Captain Earth. In. Wait, Out. Ilang witch dun. In. Ba't ba Ay, ako? out. out. Sorry, never mind. My bad. Okay na. Okay ka? Sige. Di pa. Okay, tayo. Gagi, Atake. bili. Lalo. Okay na. Careful. Pwede bukas may wala kang trabaho niyan. Thank God. Wala siya. Ingat, ingat, ingat. Out. Speed spell ako. Out. Teleport? Blink. Turn na lang dun sa rain. Pinutong Nice. Ito Okay, na. 7 traveler. Ano? Ayun na. Bilang ha. Dodge. 1. 1. Gagi. Dodge. 2. Sobrang aggressive. Sige lang, boss. Sobrang Dodge. aggressive. 3, 3 na yan. Dodge. 4, 4. Dodge. 5, 5. May lumutang. Ayun. Dodge. 6. Ay, okay na. Okay na. Kahit hindi ka na. Sige, si Leo na lang daw. Sa atin na lang daw yung rest. Meron pa tayong 2 Sige. minutes para Sige. sa drop natin. Speed spell ako. Teka. Out ako. Hot Sige, lang. sige, magano ka muna. Miso ako dun. Okay, rain. Pesto, inner, bandang inner. Eh, Paano ba lumipat Ano ko? yun? Apak. May Oo. mail kayo? Ayun. Rigil ako. Okay na. Tingin. Traveler. 1, 2, 3, 4. Matake? Matake ulit? Z-buff na ako. Okay. In out. Ready nyo Wait na lang, yung pasok mo na. Ayan, nice. Ready nyo na yung ano nyo ha. Spell. Pasok. Kaya sama ko sa inyo. Out. Speed spell ako. Oops. Out ulit. Mamaya na tayo mag-Z-buff. Pag patapos Naka, na yung traveler, naka-Z-buff yan, na ako. para ma-DPS natin ng... Mag-teleport sa inyo? Teleport. Sige. Oops. Okay, wait lang. Malaking carpet. Nice. Ayun. Bilang ah. Speed spell. Bilang. 1. Hmm. Hindi, bilang tayo ng ganyan. Ilan? 2. 3. Pagkabilang dodge na rin 4. 5. Ready ah. 6. Ay, huli ako. Ayun lang. Wait Sige lang. boss. Go, banat. Go, DPS. Nice. Nice. Easy boys. Oh my god, second try. Ano to? Resibo na naman. Second try. Oh my god. Putang Yun yung ina. tama nga, no? Pagpatapos si Bob, tas ano. Ganun na lang gawin natin. Huwag na natin Ah. i-reverse. Mm-mm. GG's. Nice.